Petugas banjir yang merendam ratusan rumah warga di perumahan Grand Harmony 2 Kabupaten Tangerang, banyak warga kini yang mulai terserang penyakit seperti gatal-gatal hingga flu dan juga batuk. Banjir masih merendam ratusan rumah warga di perumahan Grand Harmony 2, Kecamatan Sukamulya, Kabupaten Tangerang, Banten. Hari ini ketinggiannya mencapai 1 meter. Imbasnya, 150 kepala keluarga masih mengungsi di masjid, kantor pemasaran perumahan, dan tenda milik BPBD. Selain mengganggu aktivitas warga, banjir yang sudah terjadi sejak beberapa hari ini juga mulai membuat warga terserang penyakit kulit seperti gatal-gatal. Mulai gatal karena kita berendam. Jam sampai malam pun kita mengapakan warga yang baru-baru itu yang apa kan? Yang baru dia kebanjiran, baru kita lagi karena kita lebih tinggi, jadi kita nggak percaya sampai datang ke situ gitulah. Banjir ini baru pertama kali dan saya mengalami di lingkungan ini. Sebelumnya hujan deras pun di sini tidak mengalami kebanjiran. Karena ini terjadi adanya tanggul jebol, maka hari ini kemarin dari hari Sabtu mengalami luapan dari air sungai Cimencerio. Petugas kesehatan mengatakan, selain alami gatal-gatal, banyak juga warga yang sudah mulai terserang flu dan batuk. Pusing-pusing karena kurang tidur, terus pegal-pegal. Terus tadi juga ada anak kecil yang barusan kesini tergigit lintah karena anak kecil lagi pada berenang ya, senang berenang, jadi kegigit lintah. Ya, tapi kebanyakan ada batuk juga, pusing, begitu sih bagiannya. Sebelumnya banjir merendam 120 rumah warga di perumahan Grand Harmony 2, Sukamulya, Kabupaten Tangerang, Banten sejak Minggu sore kemarin. Bervariasi tinggi banjir menggenang. Bahkan ada yang mencapai nyaris 3 meter dan hanya menyisakan atap rumahnya saja. Banjir terjadi akibat tanggul di bibir sungai Cimanceri jebol hingga air mengalir deras masuk ke pemukiman. Muci Platumairisa melaporkan untuk NET.